Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisa we kon na Difrenti Begi no in het programma die zie dat yo kisi Difrenti Begi die Difrenti Okasi die de. Ja so babi adua jiden bigisma. We dat voet na fesi fu dua jiden chiwang Begi jiden. Maar den chiwang u kan Begi jiden bigisma voor den ze ook toe. Je kan Begi jiden bigisma voor uno. Manang o papa. Dua dena Quran. Allah taki en 17e hoofdstuk surah voor Quran be Allah leerwa dua disi. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Dat taki mi masala Allah jidem you segi den. Dat taki mi mananga pa. Fu didem ben kweki mi di mi mende wan piching.